Hola Sebastián, bueno Seba, acá estamos con tu rifle, es un Sumatra calibre 6.35, el cual se le hizo un service completo, también se le cambió la válvula de disparo ya que estaba rota. Lo vamos a pasar por el Crony con balines de 25 grain, que es lo que paso yo todo lo calibre 6.35. Está inflado a 200 bar, que es lo que se infla, 200 bar. Vamos a hacer un disparo en potencia máxima y en potencia mínima, ¿sí? Así te queda registrado la velocidad. Ahí está en potencia mínima, eso es potencia mínima. Después lo vamos a tirar en potencia máxima y después lo vamos a dejar seteado como para que tires con 25 grain, unos 950 pies, y para que tires con balines o puntas de 33 grain y más pesados. Vamos a prender el Crony, vamos a apoyar acá, ahí está, perfecto. Perdón, a ver, ahí está. Genial. Ahora sí. Bueno, Seba, vamos a hacer el primer disparo con balines de 25 grain en potencia mínima. Así te queda registrada la velocidad en potencia mínima. 641 da en potencia mínima. Y ahora vamos a hacer un disparo en su potencia máxima. Vamos a llevar la rueda a su potencia máxima. Ahí está. Y ahora vamos a hacer el disparo en su potencia máxima. No tengo el silenciador, así que va a ser un estruendo bastante respetable. 1110 te dio en su potencia máxima. Y ahora lo voy a setear para que puedas tirar con balines de 25 grains en unos más o menos 950 pies. Ahí estaría para que tires con balines de 950 pies en el peso de 25 grains. Ahí está. Así de versátil es. Le podemos dar un puntito más, pero eso yo ahora ya lo voy a buscar. Así que bueno, ahí estaría para que tires con 25 grain, su potencia mínima, su potencia máxima. Así que es un cañonazo. Ya te quedó terminado tu Sumatra 500 centímetros cúbicos. Así que muchas gracias, que lo disfrutes.